Добрий день, nebo dobrý večer, už nevím. Dnes my jsme v Karvině, je to proto mě velmi důležité město, protože tady narodil się otec mého dziadeczka. Moi drodzy, dzień dobry albo dobry wieczór. Dzisiaj witam Was z Karwiny i przyjechaliśmy wprawdzie tak bardziej pooglądać sobie jarmark świąteczny, może coś zjeść, ale tak jak obiecałam Wam w poprzednim odcinku, będziemy tutaj. Tak naprawdę to drugi raz na moim kanale. Ostatnio byliśmy w takim miejscu w Karwinie, które przestało tak naprawdę istnieć, a dzisiaj jesteśmy w tej współczesnej części miasta. Tak jak wspomniałam już, jest to dla mnie osobiście bardzo ważne miasto, rodzinnie, a dlaczego to też Wam na pewno jeszcze dopowiem w miarę rozwoju filmu. No to co, idziemy jeść. Dwa miasta, dwa światy. Obydwa moje, obydwa ukochane. Wszakże to właśnie w okolicach Karwiny również mam korzenie. W Piotrowicach koło Karwiny, czyli Petrowice u Karwinę, narodził się wszakże mój pradziadek Fryderyk Stebel. Wychował się w miejscowości Orłowa, by ostatecznie objąć na pewien czas posadę dyrektora w Redutowskim Liceum już w czasach polskich. Chociaż z powodu upływu czasu oraz zawirowań administracyjnych nigdy nie poznałam mojej rodziny z czeskiej strony granicy, z bliżej niewypowiedzianego powodu ta administracyjna nie ma dla mnie znaczenia, a w dzisiejszej Karwinie czuję się jak w domu. Tylko co to właściwie znaczy? Czym jest współczesna Karwina? Znakomitą okazją do spaceru po rynku w Karwinie, który w zasadzie jest rynkiem Frysztatu, był okres świąteczny. Przyjechałam do domu, aby zobaczyć miasto w odświętnej, świetlistej odsłonie. Było tu dużo ciszej, spokojniej i skromniej niż w Katowicach, jednak obydwa jarmarki bardzo mi się podobały i zdecydowanie w przyszłości zajrzę na pewno tak do Katowic, jak i do Karwiny, aby w wyjątkowej atmosferze przesilenia zimowego spędzić miło czas. No dobrze, pewnie jesteście ciekawi, o co chodzi z całą tą dychotomią miejską. Przez całe średniowiecze i wczesną nowożytność Frysztat był właściwym miastem regionu. Książęcym, administracyjnym i handlowym. Posiadał prawa miejskie od XIII wieku. Rynek, ratusz, mury miejskie, kościół i zamek książęcy, czyli dzisiejszy Pałac Frysztacki. Był siedzibą władz dla tej części księstwa cieszyńskiego. Karwina natomiast była przez wieki wsią i osadą górniczą położoną kilka kilometrów na północny zachód od Frysztatu. Sytuacja zmieniła się gwałtownie w XX wieku wraz z rozwojem górnictwa węgla kamiennego. Karwina znalazła się nad jednym z najbogatszych złóż w regionie. Przemysł przyniósł szybki rozwój, napływ ludności i bogactwo, ale także katastrofę geologiczną. Intensywne wydobycie spowodowało masowe zapadliska. Stare miasto zaczęło się systematycznie obniżać. Teren opadł miejscami o kilkanaście metrów. Kamienice pękały, ulice znikały, a całe kwartały zabudowy zostały rozebrane. W XX wieku Karwina w praktyce przestała istnieć jako miasto. Jej ruiny leżą dziś na obszarze Karwina Doly, czyli Karwina Kopalnie, gdzie wśród zieleni, torów kolejowych i pozostałości kopalń widoczne są jeszcze fundamenty, fragmenty ulic oraz pochylony kościół świętego Piotra z Alcantary, jedyny wyraźny świadek dawnego centrum. Jeśli śledzicie moje poczynania kronikarskie w sieci od samego początku, to wiecie też, że ocalał jeszcze jeden obiekt sakralny, a mianowicie kościół świętej Barbary w Łąkach nad Olzą, dziś dzielnicy miasta Karwina. Niestety ten obiekt jest kompletną ruiną i nic nie zapowiada poprawy jego losu. Gdy już w czasach powojennych stało się jasne, że starej Karwiny nie da się uratować, podjęto decyzję o przeniesieniu funkcji miejskich. Nowe centrum Karwiny ulokowano we Frysztacie, który stał na stabilnym gruncie i nie był niszczony przez szkody górnicze. W 1948 roku administracyjnie połączono Karwinę, Frysztat i okoliczne osiedla w jedno miasto pod nazwą Karwina. Od tamtego momentu nazwa Karwina przeszła na cały organizm miejski, a historyczne centrum Frysztatu stało się centrum Nowej Karwiny. Ruiny starej Karwiny znajdują się dzisiaj w dzielnicy Doly, około 3 km na północny zachód od centrum Frysztatu, czyli dzisiejszego centrum miasta Karwina, w kierunku granicy z Polską. Jest to rozległy, zielony obszar pocięty torami kolejowymi i pozostałościami infrastruktury górniczej.
Reasumując, Pałac Frysztacki stoi dziś na rynku w Karwinie, ponieważ ten rynek był od wieków rynkiem Frysztatu właśnie. Kościół Świętego Marka, ratusz i cały układ urbanistyczny należą do Starego Miasta Frysztat, które przejęło rolę serca miasta po zagładzie pierwotnej Karwiny. Powstał w ten sposób niezwykły paradoks. Karwina jest jednym z nielicznych miast Europy, które utraciło swoje pierwotne centrum, zastąpiło je centrum innego, starszego miasta, zachowując jednak własną nazwę. Taki właśnie jest mój dom, mój Śląsk i moja krew. Mamy nadzieję, że Wam się podobało, a jeżeli tak, to nie zapomnijcie proszę o zostawieniu łapki w górę, dzwoneczka i subskrypcji. Bardzo dziękuję również wszystkim osobom wspierającym ten kanał. Ty również możesz dołączyć do grona moich patronów. I po raz ostatni w tym roku, cześć!